Pakettreis sisaldab üldjuhul lennupileteid edasi ja tagasi, bussitransfeeri koha peal lennujaamast hotelli ning tagasi, siis valitud majutust koos valitud toitlustuspaketiga ning koha peal on üldjuhul olemas ka esindaja. Lisaks on mitmete riikide puhul võimalik ette osta ka viisa või vajalik turistikaart. Pakettreis sobib üldjuhul kõikidele, välja arvatud ehk seljakotiränduritele. Reeglina on kuurortites palju erinevaid hotelle, kus leiab sobiva nii bioloomadele, peredele kui vaikuste rahu eelistavale reisijale. Estraveli reisikonsultandid on rõõmuga abiks leidma just sobiva lahenduse teie jaoks.